wĩkwatyo kana wamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩ wa kana, matukũ nĩ 26 mweinĩ wa kelĩ, mwaka nĩ wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala tũkwambĩĩa na vilingi wa maũvoo. Tũsisye maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya Daily Nation na The Standard, na ĩndĩ ĩtina tũilika ũneenany'anĩ wa ĩmwe kwa ĩmwe, vala tũkwĩthĩwa na mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na MCA wa Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi. Twĩthaa twĩneenanĩsya maũndũ meũkũnia mbunge ya kaunti ya Masakũ vamwe na ũthũkũmi kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Lilikana no ĩyo vala ngavana Wavinya Ndeti wĩthĩwe anengane ũneeni wake mbungenĩ ĩũlũ wa maũndũ ala silikalĩ yake yĩkĩte kuma ĩla woseleile ũtongoi, kana State of the County Address. Kwoou kĩu nĩ kĩmwe katĩ wa maũndũ ala tũkwĩtha twĩneenanĩsya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na mũnini wa spika. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu nĩũmanyĩthye twambĩĩe na ũvilingi. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwĩ ĩyoo nũnenganie ũneeni wake myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Masakũ, vala ũeleisye ũndũ ũthũkũmĩte nthĩnĩ wa myaka 3 ya kũtongoesya Masakũ, vamwe na woni wake wa kũtwaa kaunti ĩĩ na mbee. Ngavana Wavinya easya myakanĩ ĩsu yake 3 ya ũthũkũmi nĩwaĩlĩtye maũndũ mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o, wĩvo mũvĩa wa ũĩmi, ũiiti, kĩw'ũ, kĩsomo na malelũ, katĩ wa maendeeo angĩ. Dan Mwongela nũkũelesya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwĩ ũmũnthĩ nĩwavika mbee wa syĩkalo sya mbunge kũnengane mawatho ma maendeeo ala ũminĩte ũkũna nthĩnĩ wa myaka yake ya ũtongoi. Tũyambĩĩa ũkalĩkonĩ wa malelũ, ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwaelesya kana silikalĩ nĩminĩte kũtema malelũ me kĩvathũkany'o isionĩ sya ndũanĩ na kwaĩlya maũndũ ma ũkui. Kwĩlilikanwa kana kũvikĩa vu, mĩlati ya malelũ ma lami nyanya nĩminĩte kwambĩĩwa, vaisianĩw'a mĩlati thanthatũ ĩla yambĩĩiw'e nĩ silikalĩ mbĩtũku ungu wa ĩlungu ya myaka 10. In the last 10 years of previous administration, only six tarmac roads were constructed. In just 3 years, my government has already completed eight bitumen stroke paving projects of roads. Strategic links: Katangi Malava in Yatta, Kathalani Kivaani in Nzaikoni, Kathiani. Urban renewal, the recarpeting of Machakos Bus Park, ignored over a decade. Masako Avenue, Kinka Airways, the Tala Bus Park. The ongoing progress is Mlolongo Police Phase 3 Loop Road, Sabaki Pride Lands are breathing new life into our urban centers. Tũisisya ũkalĩkonĩ wa ũiiti, nĩ ngavana nĩwaelesya kana ũiiti wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee wa maendeeo ma silikalĩ yake, na wete silikalĩ yambĩĩe kwaĩlya ũiiti isionĩ sya ndũanĩ, masivitalĩ ma level 2, ala ma 3, o ũndũ ũmwe na 4, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko kwa mũvĩanĩ ũsu wa ũiiti. Increase the annual allocation, we increased the annual allocation of medical commodities from 128 million to 290 million. We are paying KEMSA on time, which is why they recognize Machakos for excellence in commodities management. Our fill rate has improved significantly, ensuring that when you go to the hospital, you find drugs you need. Maũndũnĩ ma kĩsomo, ngavana wa kaunti ya Masakũ na nĩ mbee wa mbunge ĩno nĩwaelesya kana nĩmambĩĩe walany'o wa kwaka ilasi, kwaĩlya kĩsomo kya ECDE, na ĩngĩ kũnenga amanyĩw'a asu lĩu na yĩia. Walany'o ũla mbeenĩ ũtanaĩ vo, ũla waelesya kana asu no amwe ma mawalany'o ala maendee na kwĩkĩa kũtw'ĩka maũndũ ma kĩsomo na kwaĩlya mĩkalĩle ya syana isu. To ensure our youngest citizens reach their full potential, we institutionalized the Early Childhood Development and Education, ECD, feeding program. Since 2023, our learners have received milk twice weekly and nutritious daily regime of rice and beans. The impact was immediate and profound. Enrollment skyrocketed from 34,720 in 2023 to 42,522 in 2026, a staggering of 22% in growth. A case in point is Ngwata ECD Center in Mlolongo, where enrollment surged from 40 children to 100 learners almost overnight. This is concrete proof that when a government removes barriers to access, our families respond. Naw'o mũvĩanĩ wa ũĩmi, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana aĩmi kũvikĩa vau manĩmĩte ũtetheka na kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 100 kwĩsĩla kwa mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o na angĩ kũnewa mbeũ nĩ kenda kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kwĩanĩsya watho wake wa chakula mezani, pesa mfukoni. Our farmers had given up. Extension services were dead. Middlemen were exploiting the sweat of our people, buying produce at throwaway price while our farmers languished in poverty. We decided to revive this sector. We decided to put the smile back to the faces of our farmers. Ĩsu no ĩmwe ya mĩradi ĩla ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ wethandalany'a mbee wa mbunge ĩno, mĩvĩanĩ ĩngĩ yĩ kĩvathũkany'o ya mathaũ, amũika. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ndaelesya kana nũkũendeea na kũkĩlya amũika kwĩsĩla mĩvĩanĩ ĩsu na kũaĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmavikĩa mwene nthĩ kwĩanana na watho wake wa ĩvindanĩ ya ũteti. I have been named among the 100 top influential women in Africa, besides receiving the Voters' Choice 2025 Award of the Youth Empowerment. Ĩtina wa ũneeni wake yu, ma MCA mavanĩĩwe kwĩkala nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge kũendeea na ũneenanĩsya ũneeni ũũ nthĩnĩ wa syĩkalo inya, vala maketha mayumya mawoni me kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twĩ o vu mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩyoo nĩkũkũsĩĩwe ngwatanĩo nene katĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na spika wa mbunge ya Masakũ Mwandu Anne Kiusya, ĩvindanĩ yĩla ngavana Wavinya ũvikie mbungenĩ ĩĩ kũnengane ũneeni wake ĩũlũ wa ũndũ ũtwaĩĩsye ũthũkũmi kaũntĩnĩ ĩĩ ya Masakũ, kana State of the County Address. O na kũtw'ĩka nĩvethĩĩtwe vena ngusanĩsyo sya ũthũkũmi katĩ wa ũkava wa mbunge na ũla wa silikalĩ, kwĩ ĩyoo ngwatanĩo na mũuo mũnene nĩwonekie vala ngavana Wavinya ũtũngĩie mũvea spika Kiusya na ma MCA ayelesya vata wa onthe kũthũkũma vamwe na kwa ngwatanĩo. Nĩngũmbanĩsye ĩ livoti yĩilye ta ũũ. Ndatĩka mbũthũ ĩtina wa saa 8:30 sya mũthenya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũtonyeleile mawakonĩ ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kumya ũneeni ĩũlũ wa ũthũkũmi wake ungu wa myaka 3 ĩla wĩthĩĩtwe kĩvĩlanĩ, kana State of the County Address, na vala ũthokiw'e na moko elĩ nĩ Spika Anne Kiusya. We can sit anywhere? Yes. Kwa kavinda vethĩĩtwe vakũsĩĩwe ngusanĩsyo sya ũthũkũmi katĩ wa mbunge ya Masakũ, ũtongoinĩ wa Mwandu Kiusya, na ũkava wa silikalĩ ungu wa ngavana Wavinya, na vala kĩu kĩtanasiĩĩa ũneeni wa ngavana mbungenĩ, ĩndĩ kĩla kyakũsĩĩwa nĩ ũtanu mũnene, mũuo na ngwatanĩo katĩ wa atongoi aa. Spika Kiusya nĩwamũkathĩĩa ngavana Wavinya kwa ũneeni wake mbungenĩ kwa kũelesya kwa wĩthĩanu na ũlũmu maũndũ ala silikalĩ yake yĩkĩte, vaa yathana kũthũkũma na ngavana kĩthitonĩ kya kwaĩlĩlya mwene nthĩ wa Masakũ ũthũkũmi. I want to take this opportunity to congratulate our governor for a very rich and comprehensive speech and a report. Governor, that is excellent work, and the County Assembly is going to discuss this speech in four sittings and deliberate on it. kwĩtĩkĩla gavana akoka akanengane State of the County Address, nũndũ nĩ mĩao ĩnenganĩte kĩndũ kya kwĩka ũu, na ũmũnthĩ nĩwe wĩ mũthenya witũ wa kwĩka ũu. Kwoou gavana nĩwatũkethya vaa assembly na anengane speech ĩsu, na nũndũ mwambĩa nĩmwaatĩĩa ĩ ndaasa na yusũĩe maũseo. Ngalĩkonĩ yake, gavana Wavinya nĩwatũngĩa spika Kiusya na ma MCA mũvea, vaa aielesya vata wa kũthũkũma me mũamba na maatĩĩe mĩao. Na ndotũngĩa spika mũvea na members make ma county assembly, na ndyasya Masakũ ĩno nĩ yitũ, na yĩ yitũ no tũthũkũmaa ĩmwe tĩatĩĩe mĩao. Spika atĩĩe mĩao, nakwa nĩatĩĩe kyaũ? Ti sawa? Nĩ kenda Masakũ ĩthi kyaũ? Na kya muhimu nĩ kũsapotiana wĩanĩ, tiw'o? Tũsapotiane wĩanĩ, nĩ mũsapoti nake ayĩka ata? Aini support. Nĩ kenda Masakũ yitũ ĩsonge na kyaũ? Na mbee. Kwoou nĩenda ũmũtũngĩa mũvea, na ndyasya mwĩao wa Machakos Youth Service nĩnamũeteie na nĩwavĩtũkĩthisye. Ti sawa? Ena assembly. Kwoou tĩasya kuma ũmũnthĩ, kuma ũmũnthĩ Masakũ ĩno nĩ yaũ? Tiw'o? Na no tũthũkũmaa twĩ kĩndũ kĩva nĩ kenda Masakũ yĩthi na kyaũ? Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa mawakonĩ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwenda kũthoosya makambuni ma silikalĩ, aithingĩlĩla kana President William Ruto no nginya atongosye kwa ĩlungu ya tamu ũmwe. Kalonzo aneenie kwĩ ĩyoo mbũmbanonĩ ila itwaiwe nĩ ngalĩko ya ũlei, ala mevikĩte, kana mbũmbano ila itwaiwe kũya Kisii na Nyamira ivikĩtwe nĩ atongoi angĩ, evo mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, na ũla nĩwe mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee, na vala Gachagua ũtavisye Ruto wandanĩ kana ndesa kũkwata kula sya kĩĩmanĩ nĩkwĩthĩwa nĩmamũnengie syo ũsakũaninĩ mũvĩtu, ĩndĩ amavunyanĩa. Aneti Mumo nũkũelesya. Kalonzo Musyoka. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, mũnyanyae wa DCP Rigathi Gachagua, wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee Fred Matiang'i nĩmaminũkĩlya ndambũka yoo ya mĩthenya ĩtatũ ĩlembetanĩ ya Gusii, na vala matambũkie kauntinĩ ya Kisii na ĩla mũtũi ya Nyamira. Harambee! Nthĩnĩ wa ndambũka ya ũmũnthĩ, Kalonzo nĩwathingĩlĩla kana President William Ruto etongosya kwa tamu ũmwe, vala ĩngĩ wamũtũla mũtĩ kwa kĩla ũkũweta ta kũthoosya kambuni sya silikalĩ. Nyinyi mko pamoja na wengine ambao wanasema Ruto ni one term. Hata wale wako Amerikani, hata hawataki kusikia amalize one term. Wauze ile kampuni ambayo inaleta maziwa mengi Kenya hii. Na ndio tunasema hatuwezi kampuni ya umma ya Kenya iuzwe kiholela, huku tukijua ingawaje ni kampuni kama Vodafone ambayo iko na umaarufu duniani kote, na tunajua wao wenyewe wanazingatia ukweli na uwazi. Tunataka wao wafikirie uhusiano wao na Bwana Ruto na shirika la M-Pesa. Safaricom ni kampuni ya Kenya. Hapa ile pesa ambayo inasambazwa Kenya nzima, it is in billions kila siku. Na tunajua hiyo ni pesa kina Ruto na wenzake wanaweka kwa mfuko wao. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamwenda President Ruto olwe vyũ nĩ kula sya kĩĩmanĩ. Aiweta ene nthĩ ma ĩlembeta yĩu ta mamũnengie kula kwa wendo mũnene, ĩndĩ amavunyanĩa. Huyu William Ruto alitaka kunifungia mlimani nisionane na my cousin. Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president, alikuwa anaitwa Kamau? Si yeye ni Kipchirchir? Mbona anasema sisi ni wa kabila? Sisi William Ruto tunaweza fanya vile tunataka na kura zetu. Tulikupatia kura ukatusaliti, ukatupiga teke. Sisi naweza ongea na watu wetu, tuamue tumpatie Matiang'i, utadu? Tunaweza pia kasirika tupatie Kalonzo? Atadu? Nake Matiang'i nĩwamũtũla mũtĩ Ruto aimũweta ta wĩthĩĩtwe aikũna syĩndũ ila itatethya ene nthĩ, vaa aimwenda athĩnĩkĩe maũndũ ma vata ta kĩsomo. Tufikirie mambo ya kuleta manufaa kwa watu wetu na maendeleo kwa watu wetu. Badala ya kutumia pesa kununulia wale watoto chang'aa, lipa school fees na hiyo pesa. Badala ya kupeleka watu waende kupiga machogu mawe kwa barabara, hiyo pesa enda ulipe school fees, kwa sababu kuna watoto wetu ambao wanahitaji fees. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Tũisonga na mbee, minista mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana mũvea wa volisi nĩũendee na ĩseso ya kũmavundĩsya maovisaa ma volisi nzĩa syĩ mwanya sya kũvoovya ithokoo mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Murkomen avikĩte mbee wa mbunge ya Senate kwĩ ĩyoo kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa mũuo wa ene nthĩ. Nũwetie kana ve na vata ateti kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo, aiweta kĩĩ nĩ kũsiĩĩa syĩko sya ene nthĩ kwasya thayũ kana kũũmĩa. Mwaka Mweũ na ĩlivoti. Minista wa mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana ve na vata ateti kũkũna siasa syĩ na mũuo ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga syĩko sya ithokoo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti na mũno sya ngalĩko ya ũlei. Before elected leaders go for any function, they first have to spend money hiring either goons or gangs to accompany them to those functions. And Madam Speaker, the solution is in this chamber. The solution is in this chamber and similar places where leaders are. If we can organize our politics differently, we will not need to deploy a single police officer. And even when we deploy, just in case of a few criminals in there, they will not need to fire any single bullet. Aineena avikĩte mbungenĩ ya Senate kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa ũthũkũmi mũvĩanĩ ũsu wa ũsesei wa nthĩnĩ, Murkomen nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũlasimĩka kũtũmĩa vinya mwingĩ kũmbũkya mbũlĩli ila siũlika mbũmbanonĩ sya ũteti. Muggings that are happening here and robberies and people and gangs, people occupying people's property, threatening people, hurting men and women and children. We will need a more lethal force to deal with these gangs. Unfortunately, the environment we are operating in, there is no consensus. Minista ũũ nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩinenga maovisaa ma volisi maũvundĩsyo angĩ mbeange ĩũlũ wa ũndũ maĩlĩte kũtũngĩa mũuo yĩla kweetha na ithokoo mbũmbanonĩ ino sya siasa. We are undertaking a training for our police officers to be ready to manage crowds differently, and that training is ongoing now, and we are taking a number of police officers in different contingents so that we can deploy them ahead of the others when there is public functions. Kavindanĩ kau, Murkomen nĩwaweta kana silikalĩ ĩ masembanĩ ma kũĩkĩĩthya kana ala matiiwe nĩ thayũ kana kũũmĩa mokonĩ ma maovisaa ma volisi nĩmaĩvwa, yumbũla kana mena wĩkwatyo ĩkoani yĩla yathakiw'e kotinĩ kũsiĩĩa mũvango ũsu nĩyĩũthela. Victims of such situations where people were exercising their constitutional right and in the process they have lost their lives. And there was a cut period of 2017 to 2025 for the process that was injuncted by court. We hope that that process can quickly be sorted, the court, and a consent may be recorded in court to enable this administration to do something that is unprecedented. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. Twĩ o kũu Ilovi nĩ kana President Doctor William Ruto easya waki wa nyũmba sya vei mũnini kana affordable housing nĩũendee kũtw'ĩka ũmwe katĩ wa mĩlati ĩla yĩ na ũtethyo vyũ vaa Kenya. Ruto easya mbee wa amũika nusu milioni na angĩ 5,500 ala maminĩte imanyĩsyo sya ĩũlũ na me maũvundĩsyonĩ kana interns nĩmakwatĩte mawĩa nthĩnĩ wa mũlati ũũ, vala mũnini wake Kithure Kindiki ũkwasya kana silikalĩ nĩseũvĩtye mawĩa nusu milioni mũlatinĩ ũũ wa affordable housing na angĩ 300,000 nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o. Susan Kavili. Aineena kavinda kala wathũima waki wa nyũmba 1,746 sya thooa mũnini kĩsionĩ kya Kabete, Westlands, kauntinĩ ya Ilovi, President William Ruto nĩwaweta kana mbee wa nyũmba 262,000 nĩsiendee kwakwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Wale wanatupigia makelele, watu wa vitimbi na ukabila na chuki, hatutawajibu. Hii affordable housing itajibu hawa, markets itajibu hawa, Hawa vijana walio kazini ndio watawajibu wale. Ati wale wanatuambia ati wanataka hii affordable housing isimamishwe. Mimi nakuuliza wewe, wewe kiongozi, watoto wako wako na mahali ya kuishi, wewe uko na chakula, familia yako iko na mahali ya kuishi, unataka hawa watoto wa Wakenya wengine waende wapi ukisema ati hii affordable housing isimamishwe? Wale watu ni mafala, si mafala? Ni mafala, si mafala? Na mimi nataka niwaambie, kwa mapenzi ya Mungu, hii kazi ya affordable housing itaendelea for the next 20 years mpaka Kenya ibadilike. Ruto ĩngĩ nũmbũla kana mbee wa mũika 500,000 na angĩ 5,500 ala me maũvundĩsyonĩ kana interns nĩmaminĩte kũkwata mawĩa kumana na mũlati ũũ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Nikisimama hapa Kabete, hii manyumba haikukuweko mwaka moja iliyopita. Hapa tuko na vijana maelfu wanafanya kazi. Tuko na vijana maelfu kama hawa Kenya mzima. Tuko na hii miradi ya ujenzi wa nyumba, ujenzi wa soko, ujenzi wa hostels. Leo tuko na vijana nusu milioni kama hawa wanafanya kazi sehemu tofauti tofauti ya taifa letu la Kenya. Hii manyumba yote tunajenga Kenya, hakuna deni ya mtu tumekopa. Na mimi nilisema tutakomesha mambo ya kutafuta madeni kiholela. Kavindanĩ kau, mũnini wake Kithure Kindiki aineenea mawĩkalonĩ make kũya Kare na akomanĩte na amwe a maminista, andĩki anene na maovisa kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma yosa ũtongoi mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2022 nĩyĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmamanthĩa Akenya na mũno amũika mawĩa kwĩsĩla mũlatinĩ kĩvathũkany'o ta waki wa nyũmba sya thooa mũnini, waki wa masoko, mĩtandaonĩ na mawĩa nthĩ sya nza. There are five streams for job and income creation and so forth. This is the first time we have a multi-pronged strategy for creating jobs and income opportunities. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Na twĩsonga na mbee nĩ kana ovisaa ũmwe mũvĩanĩ, kana ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masaku, Wokili Anthony Mutunga, nĩwaweta kana ve vata amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku makavĩtũkĩthya kĩnandũ kya amũika kana Youth Fund vamwe na Wĩkwatyo Fund kũtetheesya kũkĩlya makundi kana ngwatanĩo sya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Mutunga easya inandũ ii syelĩ syaĩ katĩ wa mawatho ma silikalĩ ya kaunti ya Masaku, na kũvikĩĩa vau mĩvango yonthe ĩũlũ wa inandũ ii nĩyathelile, vatialĩte wĩa mũnini wa mbunge ya kaunti kwĩanĩsya ndoto ĩno. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Anthony Mutunga aweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩyaminie mĩvango yonthe ĩũlũ wa watho wa kĩnandũ kya mũika na kĩngĩ kya Wĩkwatyo Fund kya kũkĩlya mwaitũ, na ii syonthe ila syĩ kĩeleelonĩ kya kũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩũkwati kana maũndũ ala matethasya kĩla mũthenya. Manifesto yitũ nĩtwathiũkaa tũyatha andũ ma mũika, the youth, kana tũkasũvya kĩnandũ kĩtawa Youth Fund, nĩ kenda andũ maitũ ma mũika tũmanenge mbesa mathũkũme, mavingũe viasala syoo, makũne maũndũ ala matonya ũkũna, nĩ kenda mũndũ eke ata, eyĩke nesa. Secondly, o mwananĩ ũsu nĩtwathiũkaa tũyatha amwaitũ kana tũkamasũvisya kĩnandũ twakĩtie Wĩkwatyo Fund. Na twaasya kĩnandũ kyu tũkakĩkĩa mbesa nĩ kenda wĩthĩe amwaitũ makaosaa ila mbesa vu, makatandĩthya, makakũna viasala syoo, makeka namo mĩtaa table banking, tũmateithĩthye kyaũ? Ushuru. Twakwatĩanĩa, na nĩmwakikishia kĩ, ithyĩ ta silikalĩ nĩtweekie kĩla kĩkĩka, na twavĩtũkisye miswada ĩsu na twatwaa mbunge. Na aheshimiwa maitũ nĩ sure nĩmekalĩle syĩndũnĩ syĩva isu na nĩmeũisoti. Vaa imakũlya amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku kũĩkĩĩthya kana nĩmavĩtũkĩthya mwĩao wa kũnyaĩĩkya kĩnandũ kĩĩ kwĩ makundi ma ene nthĩ kauntinĩ ya Masaku, kũĩkĩĩthya kana nĩkyaĩthĩwa kĩna ũnĩko mũnene kwoo. Kwĩthĩwa vatialĩte vandũ vanini kĩvĩtũkĩthw'e na ndoto yakyo kwĩanĩa kwĩsĩla ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masaku. So tũmũkũlya na ndaĩa ithyĩ, mũno mũno ithyĩ andũ ma mũika na amwaitũ, mũivaye mbunge mwaka ũũ ũtanathela financial year ĩ, mũ make sure nĩtwa actualize Wĩkwatyo Fund. Nĩtwakwatĩanĩa? Mbesa syũkĩaa mwaitũ ama nengwe mbesa syoo. Nĩtwakwatĩanĩa, nũndũ syĩ mbanjetinĩ, lakini ve vandũ vatiele na nĩmesĩ, vatiele vandũ veanu, na nũndũ silikalĩ, mbesa sya silikalĩ sinenganawa na mĩtalatala, nĩmesĩ vala vatiele, endai mwĩkĩe kyata yumbe, mbesa tũnenge mwaitũ na andũ ma mũika meyake before mwaka ũũ wa silikalĩ wa 2025-2026 ũthele mwei wa 6. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ayongela kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩendee na ũsukumĩa kwaĩlwa kwa maũndũ ma ũiiti na kwakwa kwa sivitalĩ mũnene kĩsionĩ kĩĩ kya kaunti ya Masakũ, no kana kũvikĩa ũtalo mũnene wa awau na kũeka ũtũmĩa ilovia mbingĩ kana masaa ĩla maendete ũmantha ũiiti kauntinĩ ingĩ. Yu ve sivitalĩ tũ launch wĩ ready yu ũtiele ũthela wĩtwa Machakos Level 6 Hospital, ũtiele kwana na Kenyatta Hospital. Nĩ kenda wĩthĩe maũwau maingĩva mũno maema sivitalĩ ii sitũ syĩ kũũ nthĩ, vatala ũtũma mũndũ Kenyatta, ũkatũma va? Machakos Level 6 Hospital. Nĩkũnangia gavana wako. Mama Tũngũlũny'a nĩ Toboni Mũtĩsya. Livoti ĩsu ya Boni Mũtĩsya yĩtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ kĩlungu kya Amũka nĩkĩendeeye. Nĩngwĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ Daily Nation na The Standard. Ndũkathi vaasa.